Hidipi along Ahir ingtangnak pen L.P.G Track pen Grandi ten atongkolong kachitong ajok inut adimalong amat apran kedam. Patumini phai inkoira nerkep arnikang sampor phai phomalom Borjan constituency angkang Hidipi Mirjeng English High School pen parchot adu keke kalom ihum Grandi ten atongkolong registration number AS05E6180 Amen Ramson phangcho lapen apai hemate rangpi Bormanthi methang ahem kedam bom ahut 4000 anat pen kebang bom L.P.G Track registration number MNO4C0332 atongkolong adu kekek along ta kepa prapi gajok ihum Grandi ten atongkolong aphan patong railo. Lason si let hemate rangpi abang adima long amat aprandam juilo. Lapen asopo Ramson phangcho abang ke Ahir ingtangnak pen arenga huso nanglo. Lapen halapu L.P.G Track katowar abang puta kithi kereng puthek te pin ampin lo. Apike dilai police mate raikom sai khia tum palesi tong sikot pen hospital along paleji phansi bor ipon lo lapen chepari denglo. Non berta tokbom ahut anke klardak abet